Pepe. Yeah. Oh. Nakiwan. What's that? Ako na, give mo Water. na daddy. Ay, na lang sabi ko. Sige, tapos yun. Some chocolate. Daddy, oy. Okay po, kami na po muna. Yan lang, sabihin nyo na. Steak. It's so nice. Gusto ko ano, wing. Ano sa'yo? Ano mami pero dapat Ito lang talaga yung light lang. Rex? Ay mami, tinapay lang ako yan. So chocolate? Go! Let's go down, let's go down. Wala, hindi pa marunong. Down. Daw? Hindi pa siya marunong, daddy. Huwag na muna. Nanginginig pa. Sus, sus, sus. Wow. Wow. Ate, ate. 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 Give daddy. Give daddy. Give. Oh wow. Wow. Lagi din na. Get it. Get mo. Ate. Oh. And this one. Bread. Oh, sige, sige, punta ka din. Punta ka din. Ball. Saan ang ball? Oh, ball. Ito, corn, no? Corn. Wow, corn. Oh. Get mo corn to. Lupe, get mo to, oh. Ito, corn, no? Ayan, oh. Get mo dun, oh. Get mo dun, dali. Get mo dun. Ate, pabili po gulay. Pabili pong gulay. Pabili pong tinapay. Ate, meron po kayong malunggay pandesal? Ha? Ate, may malunggay pandesal po kayo? Ayaw? No? Am. Lipe.
Last na to ha. Bago ka sa pumipapa ha. Yan sabi ko eh. Kung saan po si mag-wiggle. Bakit? Okay, bye ka na, bye. Ano po? Bye. Gusto niya yung ball niya. Wow! Wow daw. Butans. Lag na ulo. I love it. Naman niya gusto niya bola. Yun sa may gulong. Ayaw. Dito. Wrecking Ayaw din. ball. Ayaw din. Gusto niya yung bola lang. Lapag mo dito, Fred. It's a ball pit. Malambot ba? Wow. Dito, ball ah. Dito ah. Sige, sit down ka lang dyan. Sit down ka lang. Sige na ate. Wow, ball. Oh. Nagigigil. Wow, ball. Oh. Lupe. Sorry, Daddy. High five mo si ate. High five. High five ate. Okay. Say high five. Hmm. Oh no, he got angry. Hey, he got angry. Ha? Hindi ba? Play ka natin. Hindi pa gusto mo nakalaro? Gentle lang ate. Gentle lang. Bye-bye. Bye ka ate. Bye. Hi, baby. High Bye sa five. ate oh. Ate, bye sa sa'yo oh. Lupe. Lupe. Lupe nata. Tata ah. So, high five na naman. Lupe. Tata, Lupe. Dito ka sa gitna. Yan, sa gitna nga ako eh. Lupe. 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 Kaya tata. Oh. Ano yun? Oh. Ano yun? Trauma. Lupe. Ball. Nice. Trauma kay daddy. Ito ball, oh. Oh, hala. Galing na. Mga ganun na siya. Hindi. No. Isa pa nga kuya. Tsaka 1, 2, 3, go! Look mo yan. Yun.
Ayun na, look mo. Ayun na, ayun na. Umiiwas. Ano si mama niya? Love, love. Baka kasi makabilis na... Padala ko. Play ka dyan, play ka dyan. May video ko dyan pa. Lupe. Look at the sky. Drive mo, drive mo. Left, right, left, right. Tutong babae. Wala na? Ball, ball, dali ka. Yay! Oh, oh. Dali, dali, dali. Lipe, lipe, lipe. Wow! Good job! Very good! Okay. Baka tumaob, Dad. Nakataming lock na. Lupe! Dali, 1, 2, 3, go! Tuwan-tuwa. Sus! Wow! Wow. Thank you po. Wow! Wow! Ang cute yung bata. Nag-stop yun ako. Dr. Lupe! Check up mo si Mami. Hi! Dr. Lupe! Doctor sa Alps. Saan ka?
Sa Alps. Sa Alps. One, two, three, go! Woo! Ang bagal nyo. Dali. Ano yung picture ako kay Tato? BP mo, BP. Sige, sige, sige. Ano kung, ano, Sabi BP? daw, high blood. Ano sabi? No? Ano pong BP ng mama ninyo? Ay, May kiss ba kay Doc? Doc, ang professional kayo. Nag-kiss kayo ng pasyente. Or she's tired, Daddy. Hey! Lupe!
It's moving so fast. Wave at the conductor as the train goes past. In the front is the engine. Lupe, mami, daddy, oh. Yay! Passengers, everybody's on the move. Yay!